Caption ah mu di hi tau a, zia gari bang ziak a ka lâk a hem ti two wheelers hi TVS te Ntorq company ahi. A gari pen chu zia hi ahi, 125 cc. A man hi lakh 1 a vâl deu a. A gari man ziang zaw tam zaw a tam puai le le bang bang a hung kigawp ahileh lakh 1 a hung vâl to a. Zia hi la ding a chia kei pua, a chuam khat ka etcha khat la ding ah ka chia leh, ka chia ni zia zaw ki hoi ka sa ka le la kit ahi. Showroom ah lim hileh video neucha ka lâkte va ken i tiu in, a zaw phat leh ka lâkna ziak gen thei dan dan in point khat le ni gen ding ka hi. Zani kha a chuam khat ka lâk gual leh tuni ka lut phat ahi, a chuam khat le ka lâk gual leh final ka tai ding. Zia le latest pen, suak thak pen, 1.3. Last pen hi nal chu nal e, bike bang. Zia kei a receipt a buaipi lai tak ahi. Zia pen hi fitting a bawl lai tak ahi. Zia fitting kibawl pen hi ahileh dukan ah showroom um pen kha hi pua, a godown u a thak lik lek a koi uh. Zia pen chu accessories haw a hapna maw, zia a guard haw bangma haw fitting a vak bawlna hi. Ka lâkna ziak ahileh office chiana mat ding ahi pen a. Office in i sin ah, kikai chu i pu tu hi hybrid ahi, a châng leh in a kisêm, a châng leh office a kichia sek ahi. Companyte kep i mat leh sum kipe tho tho, thatawp phat leh i law pat kha a deduct tho tho ui, i chu i chang ah pick and drop kimu le hi diak lo. Mi zosia pick up di, mi zosia drop ding. Ei kha i chuan man piak kit tho tho ding, lawk lo ka sa talua. Chuleh kep i lâk leh thaw vak le ngai talua maw. I hun kha vai ma talua, ziaziak a chu sum kisêng tho tho ti ziak a kha zia gari hi ka vak lâk ahi. Laptop tawh zia hi ka lâk guat khat gel khoi zaw hi ka lâk di tawh ti ka gel hi, laptop le ka doina khat a um a, gari le ka doi a, hilele a poimaw zaw ti dan in gari neu ka vak la, zia lim pen hi ahileh ka u kiang ah lâk zaw ah ka va phâkna. Pauchapna thamuan um tak ei nei piak a, a zaw ah a chanu a neu zaw tawh gari pum ah lim a vak kilâknau ahi. Delhi vel hi chu gari nei di le ka la gel kha pua. Hilele zia hi a poimaw ziak ah ka vak lâk thak ahi. Chuleh two wheelers hi a hoi a, Delhi vel hi traffic jam ngen ahi. Ziaziak a chu two wheelers hi phachuam ma ma zing a, hun a save ma ma zing a. Chuleh four wheelers haw chuleh lâk le kile zo pua'n tin, two wheelers nangawn kile zo lo ahi maw. Four wheelers haw chu kile zo ta mawng le le koina di le um lo ahi, zia vel haw hi buai a buai um zing. Ziak a chu a matna le khuti bêk lo, chi lumletna le a buai a buai me four wheelers haw hi lampi binna vel ahi. Hile two wheelers hileh zangkhai ma ma zing a, traffic na mun ahi kha le ti khu a ning ning ah kithol ah kitai tai zing thei hi phachuam ma ma zing. Chun bike le chu kila thei mai thei hi hilele bike sâng in zia scooty type haw hi ka doi zaw, a ziak chu a matna hi tam zaw. Bike khu hileh a chuan khu hi zing a, i puk khu hi zing a, hilele a matna khu tam talua'n ken chu ka he pua. Hilele zia scooty te haw type hi hile chu i hetsa gual in a ma lam ah hile van a koi thei a, a khaina di le mun ni zen a um a maw, hi kha phachuam ma ma zing a. Chuleh zia ken ka lâk pen ahile helmet hi pakhat ei piu a, lâk masak ding ka va et pen kha hile chu helmet pani tawh i piak khawm ding uh ahi, hilele zia pen hi helmet khat tawh i piak khawm uh ahi. RC pen ahile hapta khat zaw in a hung a, Chu duplicate a paper khu hi nalai, a smart card pen khu hilo maw. Chun a smart card pen hi tha khat zaw leh a tiu a. Tu hi chu kimu nailo hi, tarik 25 December ningkum 2025 kha ka lâk ahi. Number plate tusak di ta, hapta khat zaw hung tung e. Number hi ka chawk ni a pat in hapta khat, 7 days zaw, 8, 9 days vel in hung tung a. A hung tun message a hung a, ziaziak a chu kikhop pel ah ka vak bang ma la maw, lawipa Samuel, tu a DO a sêmpa kha maw, sepna mu thak pen kha. Hi ka vak tusak ma la maw hi. Kei a pat chut ka nop lona ma ma khat chu hileh, Kawlte a châng leh a Pathian lau pua hung tha sek intin uh. Kei ka bil ti kituak thei mawng mawng puai, Pathian lam ah ka hat ka tina chu hi puai. Hi ka hi, i chang ah self ei chi thei hi, chawldam um hi ka sa ma ma zing a, ziak a chu kei a ding ah chu, zia ka lâk hi a kisik kei pua. Chawl a dam ma ma zing maw. Kawlte chu kep vel a le music ngei tak tak a tha ti aw khu thanuam aw. Kawlte hi um thim theilo, chapang um hel deu khu bang zing. Music ngei ngei lam hi doi ahi amau hi. Music lam hi amau tawh kei doi dan hi kituak theilo e. Kei chu tha leh awl deu deu a tha haw pha maw, mi va sukbuai. Mi khenkhat midang a di khawksa kei lo, amau in a doi leh tha ing ngei ing le ti vel khu. Kawlte hi khawksakna bei hi a um sek ua tângpi. Thingtâng mite hileh chu khenkhat common sense hi nei deu amau sâng in maw. Chan i le thiam zaw a, mi a di le i gel thei sek ua. Kawlte chu a tângpi khenkhat hi khuti kei lo, amau a ding kha a doi uh kha mu leh, a doi uh kha bawl u dei kha amau hi kha mai hi, midang a di kha gel bek lo ti hi. Liter khat ahi kilometer 50 vel a tai zo a. Hilele racing vel hui le vang chu thau a ne kit deu a. Delhi vel chu traffic jam hi a um nuam ziak ahi, hi kha racing haw hi chu a lo theilo khat le hi, tai zel, kikham zel, ti kha speed kha kibang theilo maw. Pathian in sepna ei piak ah sum kilawdok ah gari ka lâk masak pen chu ahi hi. Kei le kinêm lo, kei lunggel le um pua lâk deu a, kei le a hun le mun dungzui ti dan deu chu a poimaw ziak a va kila khai. Gari neu la nuamte'n Delhi vel la dingte chun chu Delhi address kha a poimaw a. Kei a kha leh Aadhaar card haw kha in lam ngen ah ka va kithengdok kha. Hilele ka passport kha Delhi address khat a lui lele ka leina lai a, zia mang ka pansa kha ka lâk e. Documents poimaw chu hileh Delhi address umna ID khat tawh PAN card, hite ni chu poimaw ahi. Gen nuam a tam a, hilele i gen nuam zosia kigen leh saupi hung hi ding ahi ziakin zo chu gen da tai tin, chan chu hen lang, ka kipâk e.